Fáilte romhaibh ar ais, welcome back, Foghlaimímis Gaeilge, let's learn Irish. Section 3, Ag bualadh le daoine, meeting people, with a focus on labhairt, speaking. Le múineadh, ag beannú do dhuine agus ag beannú ar ais do dhuine, greeting a person and responding to a greeting. Beannachtaí, greetings. Dia dhuit. Dia 's Muire dhuit. Hi, hello. Dia 's Muire dhuit is Pádraig. So Dia dhuit literally means God be with you. And the response to Dia dhuit is Dia 's Muire dhuit. Now you'll also have and hear a more informal hi agus hello. And if somebody's really excited to meet you or they haven't met you in a while, they might respond with Dia 's Muire dhuit is Pádraig. Add on St. Patrick along with it. So Dia 's Muire dhuit is God and Mary be with you. So let's practice that a few times together. Repeat after me. Dia dhuit. Dia dhuit. Dia dhuit. Dia dhuit. Dia is Muire dhuit. Dia is, Dia is, Muire dhuit, Muire dhuit. Dia is Muire dhuit. Dia is Muire dhuit. Hi, hello, hi, hello, as in English. And our last one, Dia 's Muire dhuit is Pádraig. Dia is Muire dhuit is Pádraig. Dia is Muire dhuit is Pádraig. Dia 's Muire dhuit is Pádraig. And you can practice those back and forth. Dia dhuit, Dia 's Muire dhuit. Continuing with Beannachtaí. Cad é mar atá tú? Cén chaoi a bhfuil tú? Conas atá tú? Or conas tá tú? Each of these asks how are you in each of the three main dialects. In Irish we have three main dialects: Ulster Irish, Connacht Irish and Munster Irish. So, Cad é mar atá tú, you might hear in Donegal. Cén chaoi a bhfuil tú, you would hear in Connemara, Galway area. Conas atá tú, or conas tá tú, in Munster or Kerry, Cork or Kerry. So we'll go through each one of those. You don't have to know all three. Pick one to practice, but just know that you may hear any of the three of them. So, Cad é mar atá tú? Cad é, cad é, cad é mar atá tú? Mar atá tú. Mar atá tú. Mar atá tú. Cad é mar atá tú? Cad é mar atá tú? Conamara. Cén chaoi a bhfuil tú? Cén chaoi a bhfuil tú? Cén, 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 chaoi, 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 a bhfuil tú? A bhfuil tú? Cén chaoi a bhfuil tú? Cén chaoi a bhfuil tú? Cén chaoi a bhfuil tú? Conas atá tú? Conas atá tú? Conas, conas, atá, atá, tú, tú. Conas atá tú? Conas atá tú? Conas atá tú? And in response to conas atá tú or cén chaoi a bhfuil tú, you might respond go maith, go raibh maith agat. Good, thank you. Go maith, go maith, go maith, go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Go maith, go raibh maith agat. Or you might respond, fine, thank you. Go breá. Go breá. Go breá. Go breá, go raibh maith agat. Go breá, go raibh maith agat. Or you might be so-so, so you might just say go measartha or cuíosach. Go measartha, cuíosach. Go measartha, go measartha, cuíosach, cuíosach. Or you might respond, okay, ceart go leor, ceart go leor, ceart go leor. Conas atá tú? How are you? Bain úsáid as na freagraí difriúla le gach ceann de na híomhánna. Use the different answers for each one of the following images. Now, it doesn't matter what answer you give, but obviously if it's a happy face, you're going to be either fine or good. If it's a sad face, you might say just ceart go leor, okay, or cuíosach, or measartha. Conas atá tú? Go breá, go raibh maith agat. Go measartha. Go maith. Ceart go leor. Go maith. Cuíosach. Go breá, go raibh maith agat. Conas atá tú arís? So bain úsáid as na freagraí difriúla le gach ceann de na híomhánna. Again, answer with a different answer for each of the images. This time, you're on your own. Conas atá tú? Cleachtadh, practice. So we're here we have a little role play with Múinteoir, the teacher, Foghlaimeoir a haon, learner 1, Foghlaimeoir a dó, learner 2. So the teacher will ask, how are you? First person will answer, and then they will ask the next person who will answer and continue on. Um, if you're doing this with a partner, if not, just do it yourself two or three times, trying to answer a different response each time. So, Conas atá tú? Go breá, conas atá tú? Freagraí diúltacha, Negative answers. Ara nó muise a chur roimh fhreagraí diúltacha. Ara or muise put in front of a negative answer. So sometimes you'll hear ara or muise used in front of one of the negative answers like ara measartha, muise ceart go leor. Neither of these responses actually mean anything. They're more of a type, more of a guttural response. So, for example, you might hear Conas atá tú? Ara measartha. Muise ceart go leor. So I'll have you repeat those after me. Conas atá tú? Ara measartha. Ara measartha. Ara measartha. Muise, muise, muise ceart go leor. Muise ceart go leor. Once more. Conas atá tú? Ara measartha. Muise ceart go leor. An cheist chéanna a chur ar ais. Responding with the same question. Cuirtear an focal féin leis an nath ceiste. We add the word féin to the question. Cad é mar atá tú féin? Nó, or, agus tú féin? And yourself? Cén chaoi a bhfuil tú féin? How are you yourself? Nó, or, agus tú féin? And yourself? Conas atá tú féin? Nó agus tú féin? And yourself. So in many European languages, they will add emphasis to the intonation, but in Irish we add the word féin at the end of the question when we're asking the question back to somebody. Hello, how are you? Well, thank you very much. And yourself? So as Gaeilge in Irish we say agus tú féin, nó is tú féin. So let's try that after me. Agus tú féin. Agus, agus, tú féin, tú féin, agus tú féin, and yourself. Cén chaoi a bhfuil tú? Go maith, go raibh maith agat. Agus tú féin? How are you? Well, thank you. And yourself? Conas atá tú féin? How are you yourself? Mar shampla, listen to the following conversation between the múinteoir, the teacher, and the foghlaimeoir, the learner. Dia dhuit. Dia is Muire dhuit. Cad é mar atá tú? Go maith, go raibh maith agat, agus tú féin? Go breá, go raibh maith agat. Now it's your turn. I'll be the teacher and play the role of the teacher, and you can read the student's part. Dia dhuit. Cad é mar atá tú? Go breá, go raibh maith agat. Let's try that one more time. This time you can play the role of the teacher and I'll be the student. Dia is Muire dhuit. Go maith, go raibh maith agat, agus tú féin. Ceist eile, another question. An bhfuil tú go maith? Are you well? An bhfuil tú go maith? Repeat after me. An bhfuil, an bhfuil, tú go maith, tú go maith. An bhfuil tú go maith? Are you well? And in response to that, we have tá, tá mé go breá, go raibh maith agat. Nó, tá, buíochas le Dia. So the first one of those, tá, tá mé go breá, go raibh maith agat, is yes, I'm fine, thank you. Nó means or. Tá, buíochas le Dia, yes, I am, thanks to be to God. So repeat after me, we'll take each one separately. Tá, tá mé go breá. Tá, tá mé go breá. Tá, tá mé go breá. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Tá, tá mé go breá, go raibh maith agat. Tá, tá mé go breá, go raibh maith agat. Or, tá, buíochas le Dia. Tá, tá, buíochas, buíochas, thanks, buíochas, buíochas, le Dia, le Dia, buíochas le Dia, buíochas le Dia. Tá, buíochas le Dia. So, answer my question. An bhfuil tú go maith? Tá, tá mé go breá, go raibh maith agat. Nó, an bhfuil tú go maith? Tá, buíochas le Dia. Conas ceist a chur ar ais ar dhuine an bhfuil sé go maith? How to ask the person back if they are well. Let's review what we have learned. Learner, Foghlaimeoir, An bhfuil tú go maith? Múinteoir, Tá, go raibh maith agat, agus tú féin? Foghlaimeoir, Tá mé go breá, buíochas le Dia. So let's review that little conversation or comhrá. You play the learner and I'll be the teacher. Go ahead and start. Tá, go raibh maith agat, agus tú féin? And now we'll flip-flop. I'll play the learner and you can play the role of the teacher. An bhfuil tú go maith? Tá mé go breá, buíochas le Dia. Bileog, handout, ag bualadh le duine. For this next activity you'll need your handout, ag bualadh le duine. Ag bualadh le duine, meeting someone. Cad iad na freagraí? What are the responses? Léigh amach na beannachtaí seo a leanas, Read the following greetings out loud. Ansin, scríobh síos an freagra. Then, write down the response. Ag bualadh le daoine. In this section, we have learned ag beannú do dhuine agus ag beannú ar ais do dhuine, how to greet a person and how to respond to somebody's greeting. Make sure you take some time to practice and review the different greetings and the different responses. Lecture notes and worksheets to accompany the course are available along with audio files and links to Quizlet flashcards and study tools. Original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge's website, or edited versions can be found at simplyjacintha.com, links in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their permission to use the learning resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed this lesson. Like and subscribe if you got some value out of it.